Dobro jutro svima. Mi kao i svake nedelje sa vama. Danas smo vam pripremili vežbice sa pločom. Ova ploča ima 2,5 kg, mogu se koristiti teže, a i lakše. Ono što moram da vam naglasim, kao i pre svakog treninga, posebno pre onog kod koga koristimo tegove, moramo dobro da se zagrijemo. Mi smo to već obavile, pa ćemo vam pokazati samo nekoliko predloga vežbi za danas. Maro, idemo u položaju počučnja sa predručenjem. Idemo dole, ruke će biti u uzručenju i krećemo. Izdah i vratim gore udah. Ide izdah i vratim gore uzdah. Važno je da stegnemo stomak, da kolena budu iza nivoa prstiju stopala. I idemo. Još samo 2. Idemo posljednji put i spuštamo dole. Uhvatimo desnu ruku, izvlačit ćemo tegu stranu. Idemo udah, udah i izdah. Telo miruje, radi samo ruka, pokret je iz ramena. Imamo aktivaciju i šake koja je veoma značajna. Još 4. I 3. 2. I posljednji. Menjamo stranu. Simetrija je važna za telo, da bi telo bila jedna i druga strana. Idemo gore, Maro. Dole udah, gore izdah. Odlično. Ajmo još samo 2. Idemo posljednji put i menjamo. Spustim dole, hvatam, stavljam se u poziciju za zadnjih, savijem kolena da prebacim težinu na mišiće, stegnem stomak, idemo do visine ramena i spuštam. Ide izdah i dole udah. Izdah i dole udah. Hop i vrat. Odlično. Još 4. Ne puštaj stomak. 3. 2, prava leđa. Posljednji put. I spustim dole. Sada se postavljamo u poziciju širokog čučnja. Idemo lagano, povlačimo u isto vrijeme laktove ka gore, tako i kolena idu ka gore i krećemo. Izdah i dole udah. Hop. Ovim vežbicama aktiviramo celo telo. Prolazimo mišiće celog tela u samo nekoliko vežbi. Potrebno nam je malo vremena za to. Još samo 2. Idem posljednji put, spustim dole, skupim prsti peta, odlično. Ajmo još na kraju malo da akcenat na ruke. Povučem laktove, uhvatim ploču, idem iznad glave, izdižem izdah, dole udah, izdah, dole udah. Još 4, 3, stegni stomak, Maro, 2, odem posljednji put, spustim dole, to je sve od nas. Pozdrav, vidimo se. Hvala vam, devojke, na ovim savjetima.